Jaya Puja Vihara.音が聞こえません。ちょっと待って。
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskritya. Narayanam Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Naram Chaiva Narottamam. Devim Saraswatim Vyasa. Devim Saraswatim Vyasa. Jai Udiraye. Now, is it possible everyone could move a little closer? もっと近くに。 I'm trying to get the band back together here. And also, is it possible someone could give me a 10th canto, chapter 87? Canto. As an invocation to today's class, I would like to read you a couple verses from Srila Vishwanath Chakravarti Thakur. で今日の説を読む前にシー・ウィシュナ・チャクラバーティの、解説を進めて1087. 10巻の87章 If you were in a bad mood before you got here, this will cheer you right up. もしここに来る前に気分が悪かったらこれを読めば気分が晴れやかになります。 Who knows what the title of the chapter 87 is? 87章の題名がわかる方。 It's a prayers for sonified betas. ベータの権限によるお祈りです。 What verse did you read? It's just at the very beginning. It's in the purport.
Do you want it on my phone? Sure. 第10巻 They're having a hard time finding it. 10の That's just the 10の summary. ありがとう。 10巻which chapter? 87. 87 Yeah, this is only the summary you gave me. Well, It's at the bottom, there's nothing. Nowhere else to go. You even have the book? 部屋にマナージの部屋にうん We could drive back to Mobara and get a set. Okay, thanks a lot. Here we go. Yeah, this is it, thank you. Okay, so these are some verses written by Vishwanath Chakravarti Thakur, but they're nice invocation verses before studying the Bhagavatam. でこれはビシュワナータ・チャクラバルティによって書かれた説で、このバーガータムを読む前に、そのお祈りの説として読むのが勧められています。I'll read the Sanskrit and then we'll go through the translations. Mama ratna vanik bhavam ratnandyat parichinvata santu santu jereni naswa swanta vinodakrit. Translation: The saintly devotees may laugh at me. で翻訳です。何節一節の解説 Oh, sorry. 聖なる慶心者は私のことを笑うかもしれない。It's in the purport, Manu Prabhu. Okay. The saintly devotees may laugh at me for becoming a jewel merchant, その宝石商になったことを、 though I know nothing about precious jewels. そういう貴重な宝石のことを何も知らなくても。This is something that many devotees here in the area could relate to. 特にこのエリアのディボティはすごく共感できると思います。 But I feel no shame, でも恥じらいを感じない。 for at least I may entertain them. もう少なくとも彼らを喜ばすことができるから。 Namesti vaidushapi napi bhaktir virakti raktir natatapi laulyat sudurgamad eva bhavami veda stutyartha chintamani rashi gridnu. Though I have no wisdom, 私には知恵もない。 no devotion or no detachment, 献身も無執着もない。 I'm still greedy to take the philosopher's stone. しかし、賢者の石を持つことにすごく貪欲である。 The philosopher's stone means, sometimes we call it a touchstone. たまに試金石とも言います。 It's a stone that if we touch this tripod, it'll turn to gold. で、その石をこの三脚に例えばつけたらそれが金に変わる。 So he says that in greedy to take the philosopher's stone of the Vedas prayers. それでこのベーダの祈りというその賢者の石を取ることにすごく貪欲である。 From the fortress in which it is being kept. その保管されている倉庫、金 So 庫から。 the Srimad Bhagavatam is the philosopher's stone of all the Vedas. It's the most transforming of all the Vedic literatures, and it's kept in this fortress. で、そのベーダ、シーマンド・バーガタムはそのベーダの中でも最も、貴重で重要な、その宝石であってすごく固く守られている。Mani chatamyam avektavayu pravartate patayitum balaschet likam yata swami sanatana shri krishnangribhastamba kritavalamba. If the wind of indiscretion, which is my failure to acknowledge my lowly position, で、その自分の低い立場を知ることができない、そういう、風が、 if that wind threatens to knock me down, その風が私を、倒そうとしても、 then while writing this commentary,
I must hold on to the lotus feet of Sridhar Swami. 風に倒されようとしても、私はこの解説を書きながらシュリダーラスワミの御足にしがみつきます。Sanatana Goswami and Lord Sri Krishna. シュリダーラスワミとサラターラゴスワミとシュクリシュナの御足に。And the last one he says, Pranamya Shri Gurum Bhuya Shri Krishnam Karunar Navam Lokanatam Jagat Chakshu Shri Shukam Tad Upashraye, repeatedly bowing down to my divine spiritual master and to Lord Sri Krishna. 何度も何度もその聖なる精神指導者、そしてシュクリシュナにひれ伏し、The ocean of mercy. クリシュナは慈悲の海です。I take shelter of Sri Shukadeva Goswami, 私はシュカデブゴスワミの保護を持っています。the protector of the world and its universal eye. 彼はこの世界のを守る方であり、そしてその宇宙の目でもあります。Srila Vishwanath Chakravarti Thakur ki Jai. And I'd like to make a special acknowledgement today 今日特別な感謝を伝えたいと思います。 of His Grace Indunuja Prabhu. インドネシア株に Yesterday when I was walking up to the ashram, I noticed that there was a lot of gomi piled outside the door. 昨日アシュラムの外を歩いていたら、そのドアの付近にすごいゴミが溜まってて、 And a few weeds came up along the outside of the temple. でお寺の外雑草も生えてて、 So I just said to Indunuja Prabhu, I said, Prabhupada wouldn't like this. でインドネシア株にプラブパーダはこれ気に入らないよと。 So the next time I came down, all the garbage was neatly in a box. で次見た時、そのゴミはすごい丁寧に箱に入ってて、 And then I came down again later, and all the weeds were gone. でまた次来た時にはもう雑草もなくなっていた。 And somebody had scrubbed the porch and the stairs with a mop and cleaned the whole thing. で誰かがモップでその階段のところと入り口のところをすごくきれいにしてくれました。 I was just appreciating the spontaneous spirit. そういう自発的な精神をすごく評価感謝しています。 In a community, if you see something, then you could take responsibility for it. なんか見たら、それに責任を持って行動を起こす。 Not that it's somebody else's job necessarily. これは誰か他の人の仕事だと思わずに。 It's a nice community spirit. If you see something, then do it. それすごい、社会においてなんか見たらそう行動を起こすすごい大事な、ことです。 Peter Burwash, who got a lot of instruction from Srila Prabhupada in Hawaii. Peter Burwash. ピーターさんは、ハワイでシュリラ・プラブパードにたくさんの教えをいただいてて、 He was a big businessman. He had a company teaching tennis all over the world. で彼すごい大きな企業、その世界中にテニスを教える企業を持っていて、 And he really liked Prabhupada. で彼すごいプラブパードを気に入ってい So Prabhupada gave him some special instructions. て、でプラブパードは彼に特別な教えを。 He used to whenever he visit a temple, he'd always take a picture of the shoe rack. で彼はお寺を訪れるたびにその靴棚の写真を撮っていました。 And then he would send it to the devotees で近親者に送る。 and say, this is how you're doing here. これが今の状態だよと。 You can judge by the shoe rack. その靴棚の状態で、いろいろ分かる。 And every year he used to call every temple in North America で毎年北アメリカにあるお寺全部電話をかけて、 to see how people answered the phone, でみんなはどうやって電話を取るか、 if they answered the phone. また電話をまずそもそも取るか。 And he'd give an award to the top temple that had the best answer. Like somebody would, actually person answer, attend to the caller. で一番のその受け答えをしたお寺に毎年その表彰していました。 So I just appreciated Indunuja's spirit. でこのインドネシアさんの精神すごく感謝しています。 It's really the Japanese spirit. これ本当に日本の精神。 Because when we were in Kamakura,
I saw when I went for an early morning walk that all the neighbors came out and worked together up and down the street to pull out the weeds, to clean the street with brooms. 鎌倉ですが朝散歩してたら近所の人たちがみんな一緒になって外入って、雑草を抜いたりして。So we can learn a lot from the culture here. でここの文化から学べることはたくさんあります。That we should all come together and work on these things like in a spirit of we all have responsibility for every part of the temple and even near the temple. 協力し合ってお寺のこと、お寺の外のことも、私たちの責任として一緒に協力し合って活動することが大切です。So thank you, Yunuja Prabhu. Hare Krishna. So that is my response. So, You felt the same? yeah, my response. And because ashram side. Yes. Yeah, His responsibility. my responsibility. Minasan no responsibility. So it is. Okay. Today's verse is 10:16:54. 今日の説は10巻16章54節です。 Shishuka Uvacha. Shishukavacha. Itam sanaga patni bhir. Itam sanagapati Bhagavan sama vishtuta. Murchitam bhagna shirasam. Visasar jangri kutanai. Shishukuvacha. Itam sanaga patni bhir. Bhagavan samabhishtuta. Murchitam bhagna shirasam. Visasar jangri kutanai. Dozo. Shisukavacha Shishukuvacha. Itam sanagapatnibhir Itam sanagapatnibhir. Bhagavan samabhishtuta Murchitam bhagna shirasam Murchitam bhagna shirasam. Visasarjantri kutanai Visasarjantri kutanai. Shishukavacha. Itam sanagapatnibhir. Itam sanagapatnibhir. Bhagavan samabhishtuta. Murchitam bhagna shirasam. Visarjangri kutanai. Visasarjantri kutanai. 10:16:54 Shishuka Uvacha. Shri Shukadev Goswami said. Shishukadeva Goswami said. シーシュカデワゴスワミは言った。 Shri Shukadev Goswami Itam. In this way. このように Konayoni. Saha. He, Lord Krishna. 彼、シュクリシュナ Hare Krishna. Nagapatni Bhi. The wives of Kaliya. カーリアの妻たちによって Bhagavan. Bhagavan The Supreme Personality of Godhead. 思考人格心 Samabhishtuta. Samabhishtuta Fully praised. 十分に称えられて Murchitam. Who was unconscious. 意識のないもの Bhagna Shirasam. His head's crushed. 彼の頭は打ち砕かれた Visa Sarja. He let go. 主は生かせた Angri Kutanai.
by the striking of his feet. by the striking of his feet. 主の御足で蹴ることによって。主の御足で蹴ることによって。 Translation. Shukadeva Goswami said, thus praised by the Nagapatnis, the Supreme Personality of Godhead released the serpent Kaliya, who had fallen unconscious, his head battered by the striking of Lord Krishna's lotus feet. 翻訳です。シュカデーバ・ゴスワミは言った。このようにナーガパティたちに称えられた思考人格心は意識を失っているカリアヘビを離しておやりになりました。彼の頭は主の蓮華の御足に蹴られてボロボロになっていた。Purport. According to Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, Lord Krishna, upon reaching his decision, immediately jumped down from Kaliya's hoods and stood before the serpent and his wives. We should remember that when Lord Krishna executed these pastimes, he was just a young village boy in Vrindavan. 解説です。シリラ・ビシュワナッタ・チャクラバルティ・タークルによれば、心を決められたシュークリシュナはすぐにカーリアの頭から飛び降り、蛇と妻たちの前にお立ちになった。これらの遊戯を繰り広げられたとき、シュークリシュナはブリンダーバンの若き一人の村の少年に過ぎなかったことを私たちは覚えていなくてはなりません。Namashrishtam manamapi shachiputramatra surupam shirupam tasyagrajam uruparim matarim goshtavatim radha kundam girivaramoho radhika madhavasham prapto yasa pratitikripaya shri gurum tam nadosmi matsamo nasti papatma naparadi chakashana parihare pilajam me kimbruve purushottama Yivatinam yatha yoni yunam cha yiputa yatha mano vinavate tadman manome ramatam tvayi Bhumaskalita paranam bhumir eva valambanam Tvayi jata paranam tvameva sharanam prabho Govinda vallabhe radhe prarte tomaham sada Tvariyam iti janatu govino mam tvaya saha Radhe vrindavanadi she karanam riktavahani Kripaya nijapadabja Dasya Mayam Pradiyatam Hantaya Madra Balahari Savaryo Yad Rama Krishna Chanarashparasha Pramodaha Manam Tanoti Sahagokani Ostayo Yat Paniya Suyavasakandana Kanda Mulai Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhaktavrinda Nityananda Namirhate Sharam Tite Chere Nitai Namineche Namirhate Sharam Tite Chere Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama So, Shukadeva Goswami now is speaking. で今ここでシュカデーバ・ゴスワミが話しています。And he's giving a summation. で、要約をしている。Or he's telling the result of what has just happened. またその、今起きたことの、結果を話しています。 With the word ittam, 一旦という言葉。 which means in this way. このようにという意味です。 And what is happening? He says, Sa, he, Lord Krishna. で、何が起きているかというと、シュクリシュナ。 So this word is pointing back to the center of this whole pastime, which is Krishna. で、このサーという言葉は、この遊戯の中心人物、そのシュクリシュナを指しています。 This is the topic that is Krishna, or Saha, that is of most interest to every living entity. で、各すべての生命体にとって最も関心の対象である中心人物、主題がクリシュナです。 And in the 10th canto of 14th chapter, で、10巻の14章では、Shukadeva Goswami says why the Supreme Personality of Godhead is the most important topic. で、シュカデヴ・ゴスワミはなぜシュークリシュナが最も重要な主題なのかを説明しています。
First of all, we're fortunate to be able to say saha, which means we're pointing to somebody. でまずそもそもサハって言えることが幸運というのは誰かを指すその、名指しすることができる。In the Bhagavad Gita, the Lord, and in other scriptures, でバガバッドギーターや他の経典では、the Lord is indicated by the word tat. 主はタッっていう言葉で示されています。Tat is the same in Sanskrit as in English. でタッはサンスクリット、英語で同じです。What is the English equivalent of tat for 20 points? That. Yes, that, same word. それっていう意味です。 You just add an H. And that means there's somebody to point to. でそれっていうことはその人っていう意味はその誰かその名指しすることができる。 The word that is known as a demonstrative pronoun. でその人それっていうのはなんとか代名詞です。 If you want to point to something and indicate that it's there, it exists, you say that. その対象の、存在が実際にそこにいる存在するっていうことを表すためにそれって言います。 That's why in the Bhagavad Gita, Krishna says, Nasato vitite bhavo, na bhavo vitite sata uvayor apirishtontas. 20os tattva darshibi. That the word tattva is there again, tattva, you just add va at the end. And now he's saying that there are certain things you can point to and say that they exist. でこのタトバっていう言葉もそれって入ってるんですけれども、この宇宙には実際にその指をさして存在するって断言できるものがあります。And they always exist. でどんな状態でも存在し They've 続け always existed. る、今までずっと存在し続け They る、 always will で exist. これからも存在し続ける。 And there's other categories of energy that you can point to and say that they were here a minute ago, now they're gone. でも他にはさっきまであったけどもうないっていうそういうエネルギーもあります。 And that's why the Srimad Bhagavatam is reality distinguished from illusion. なのでシュリバールバーガータムはその幻想から区別された、現実っていう意味です。 For the benefit of all. でそれは全ての人の恩恵のために。 And so in the Bhagavad Gita, the word tat is also used in the 15th chapter. でバガバッドギーターでは15章でもタッっていう言葉が使われています。 And it said, Na rupa masyeha tato palabhyate nanto nachadhir nachasam pratishta ashvatame nam suvarura mulam asanga shastrena dridhena chidva dadam param tat parimargita vyam yasmin katana nirvatanti bhuya tameva chadyam purusham prapadye yatak praviti prashuta purani. So in this verse, Lord Krishna is describing how all of us are lost in the banyan tree, Mayota. でその説でその章でクリシュナは私たちはこの菩提樹の中を迷ってしまっている。 And we can't see where we came from or where we're going. どこから来たのか、どこに向かっているのかも見えない。 We don't even really know where we are right now. 実際今どこにいるのかもよく分かっていない。 And he says, we must cut down that tree. でまずその木を切り落とさなければいけない。 The word for tree is vriksha. ヴリクシャっていう言葉は木を意味します。 And the meaning is that which will be cut down. でヴリクシャっていう言葉は切り落とされるものっていう意味です。 The whole material world will be cut down, whether we like it or not. で物質世界は私たちが気に入ろうが気にならなかろうがいずれか切り落とされます。 If you wait around long enough, you'll notice that the whole material world gets dissolved and goes back into Mahavishnu again. すごい長い間待てば物質世界はいずれその消滅してマハヴィシュの中にまた入っていきます。 So he says, Krishna says, while you're here, cut down that tree. だからクシュクリシュナはここにいる間その木を早く切り落としなさい。 But what do you do then? でその後どうすればいいのか。 Now he says that Yatak pratak. Was it second?
says that parimargitavya means that once you've cut down the tree, then you're free to go parimargitavyam. You can walk on the path that goes back to that who's the source of everything. でその木を切り落とした後、その全ての根源である本在の元にたどり着くその道を歩み始めることができる。 Sata param tat, the param tat, which means the supreme that. その思考なるそれという意味です。 That's the origin of all other tuts. で思考なるそれは他のそれの源根源です。 As Bhagavatam says, Vedanti tat, tatvavidas, tatvam yajganamadvayam, brahmeti paramatmeti, bhagavaniti shabdite. There are different tuts or categories of energy. でさまざまなエネルギーの、分類があります。 There's Brahman, the impersonal feature of the Supreme. 思考なる存在の、非人格的な要素。 Paramatma, the expansion of Krishna, who's in everyone's heart and in every atom. でパラマートマはその全ての、ハートの中、そして全原子の中にあるクリシュナの拡張体。 And then Bhagavan, who's Krishna. で最後にバガバン、シュークリシュナ。 And here, Saha, we're pointing towards the origin of all other tattvas. でこの全て他のタトゥバの根源をここで指しています。 Something confirmed by Krishna in the Bhagavad Gita. でこれはシュークリシュナがバガバッドギーターで拡張していることです。 Brahmano hit pratishtaham amritasya vyasya shashvatasya cha dharmasya sukhasya kantikasya cha. He says that the tattva of impersonal Brahman, it comes from me. でこの非人格的なブラフマンのタトゥバは私から来ていると。 And aham sarvasya prabhavo matak sarvam pravartade. Every other category of energy, it comes from me. で他のあらゆるエネルギーのカテゴリーも私から来ている。 And so this sa in the verse is pointing towards the origin of all other tattvas. でこの説のさはすべてのタトゥバの根源を指しています。 And as I was mentioning, in the 10th canto, 14th chapter, Shukadeva Goswami says that we're part of that original source. でそのシュカデヴ・ゴスワミは10巻の14章で私たちはその根源の一部分であるとおっしゃ We're る。 all souls, right? 私たちはみんな魂ですよね。 Yes, if you're a soul, raise your hand. If you're here, raise your hand. ここにいるなら手を挙げてくだ That's さ a い。 big deal. すごい重要なことです。 So, how are we here? で私たちはどのようにしてここに存 The 在する Shukadeva says, Atmanam, Akilatmanam, because Krishna is the soul of our soul. でシュカデヴ・ゴスワミはクリシュナはその魂の魂である。 We're souls, 私たちは魂で and す。 we're in the body, この体にいて and we're attached to our body. でこの体に執着を持っている。 If you're attached to your body, raise your hand. この体に執着を持っていたら手を挙げてくださ Why are you attached to your い。 body? なんでこの体に執着を持っているか。 Because you're in it. なぜならその中にいるから。 And so Shukadeva says, try to see, you're attached to the body because you're a soul and you're in the body. でシュカデヴ・ゴスワミはこの体の中にあるからこそ私たちはこの肉体に執着しているという見なさい。 So try to think how attached you would be to the soul of your soul. もしこの肉体にこんなに執着を持っているんだったらその魂の魂にどれほど執着できるか考えなさい。 When one then realizes that there's a soul of my own soul, then one's looking at Saha or Krishna. でこの魂の魂にたどり着くとそれはこのサハクリシュナにたどり着く。 And this is what solves all problems. これはあらゆる問題を解決します。 The problem is I've forgotten the soul of my soul. で問題は私たちは魂の魂を忘れてしまった。 So, 11th canto, Yogendra says, Bhayam dviti abhinibesha tasyad ishad ape tasya viparya yosmriti tanmaya tam buddha avajatam bhaktyayka yesham gurudeva tatma. He tells what our problem is and what the solution is. で11巻でハビヨゲンドラは私たちの問題そしてその解決策を教えてくれています。 But we've run out of time, so I can't tell what で it も is. 時間がなくなっちゃったので何なのかを教えることはできません。 Thank you very much, Harry. ありがとうございま Just す。 kidding. 冗談です。
he says the problem is that you've turned away from the soul of your soul. で問題は私たちはその魂の魂から顔を背けてしまった。 Now, because of that, you're full of fear. でそれのせいで恐れにあふれている。 So then he tells what the solution でそ is. の解決策として Turn back to the soul of your soul. またその魂の魂にまた顔を向かわせればいいんだと。 And make that your main point in life. でそれを人生の最も重要事項としなさい。 And then all your problems will be solved. そうすれば人生のあらゆる問題が解決します。 So here, we're very fortunate to have this indicator, sa, pointing back to Lord Krishna. なのでここでこのさ主クリシュナを名指ししている指さしているこういう言葉があることがとても私たちは幸運です。 We're hearing a story about the soul of our soul, how he acts, what he does. 私たちは私たちの魂がどういう行動をとるのかを物語として知ることができます。 And as we entered a little earlier, several months ago, into the 10th canto of the Srimad Bhagavatam, 数ヶ月前このシュリマド・バーガバタムの10回に入りましたけど、 we heard from Shukadeva Goswami about how this kind of hearing about the soul of our soul, about Krishna, is the medicine. でシュカデーバ・ゴスワミはこの魂について聞くことは私たちへの薬のようなものであると説明しています。 Nivrittatarsha upagiyamana babaushadaschotra manobirama ka uttama shloka gunanavada puman virajetu vina pashugna. He says that this topic of sa, or Krishna, this is the medicine for us. このクリシュナに関する主題は私たちにとっての薬である。 And the only people that won't take this medicine are the people that are killing themselves でこの薬を取らない者は自分たちを殺している人たちだ。 or killing animals. または動物たちを殺している人たち。 And a little later in the Bhagavatam, it's mentioned that this is real yoga. でバガバタムの後にこれこそが真のヨガであると。 To hear the lila of the personality of God. 思考人格心のリーラについて聞くこと。 It makes us stable and strong. 私たちを強くしてくれるものです。 It naturally takes us away from the anxiety of the material world. 物質世界のあらゆる苦悩から私たちを引き離してくれます。 Yat pada punkacha palasa vilasya bhakta karmashrayam gratitam ukradayanti santa tadvanda rikta matayo pirudha shroto ganas tamaranam bhajavasudevam. This comes in the fourth canto of Srimad Bhagavatam, and it says, Yat pada punkacha palasa vilasya bhakta, that in hearing about Krishna, there's a kind of pleasure that you can't get anywhere else. でこれはバーガタの4巻なんですけれども、シュークリシュナについて聞くことで聞くと他のことを聞くことで得られないその至福喜びを得ることができる。 This is called vilas. それをビラースと言います。 And said because of this, the devotees can give up all other things in the world. でそれによって継承者はこの世界の他のものをすべて諦めることができる。 Because they're experiencing the pleasure of hearing about reality of という Krishna. のは現実クリシュナについて聞くことができるから。 Karmashrayam gratitam ugratayanti santa. It means that the devotees can cut the knots that tie them to the material world just by hearing about Krishna. 継承者はクリシュナについて聞くだけでこの物質世界に結びつけているものをすべて切り離すことができる。 However, if somebody's rikta matayo, their head is empty. しかし頭が空っぽの人は They're just meditating on nothing. 無に瞑想している。 Or they're in a very military way trying to control the senses. またはすごく軍隊のように感覚を制御しようとしている。 It says tadvad narikta matayo atayo pirudha, that at some point there's going to be a wave of desire that comes into their heart. そういう人たちはやがて心にこの欲望の波っていうのが押し寄せてきます。 And suddenly they'll get up and they'll leave their meditation. そういう人たちはまず瞑想から抜けて立ち上がります。 Because they're lacking this taste from hearing about Krishna. なぜならクリシュナについて聞くという味わいが欠けているから。 So, Shrotoganas Tamaranam Bhajavasudevam, those who
are able to hear about Krishna and relish his pastimes, that they can rise above the waves of material sense gratification. で、クリシュナの遊戯について聞いて、それに味わいを持っている人は、この物質的な感覚満足の波を超えることができる。Vidyate hriday akrantish chitante sarva samshaya shiyante chasya karmani drishta eva manishvare. This Bhagavatam says the vidyate hriday akrantish, the knots of material nature are cut by hearing about Krishna. で、ここで、物質世界の結び目というのは、クリシュナについて聞くことで、すべてほどかれる。So, itam sa, we're hearing about Krishna. ここでクリシュナについて聞いています。And the topic has been Nagapatni Bir, means the wives of Kaliya. で、その取材は、そのカリアの妻たちについて。 And what have they just done? で、彼らは何をしたか、彼女たちは何をしたかとい They うと、 praised Bhagavan. っていうのはバガバンを称えた。 And so this is the occupation of devotees. で、これが献身者の、職務、仕事です。 They hear about Krishna クリシュナについて聞き、 and then they praise him. で、称えます。 And according to what one has heard, then one can also accordingly praise the Lord. で、聞いたことに応じて、そのクリシュナを称えることができます。 So, in what manner did the Nagapatnis praise Krishna? で、どういうふうにナガパティたちはクリシュナを称えたかというと、 The word here is samabhishtuta. Samabhishtuta. And that means they fully praised him. 十分に称え That doesn't mean that they said everything you can say about Krishna. た。その言えることすべてを言ったっていう意味ではなくて、 It means that they said everything that they could say. 彼女たちが言えることをすべて言ったという意味です。 And everyone has some capacity to praise Krishna. で、どんな人もクリシュナを称えるその能力を持っています。 And if one praises Krishna samabhishtuta fully according to one's capacity, で、自分の能力に応じて十分にクリシュナを称えた人は、 then this is well done. それは素晴らしい。 Yeah, as the sages at Naimasharanya are appreciating Sutta Goswami. ナイムシャレーナの聖女たちはスタゴスワミをすごく評価しています。 And then he says that the questions you've asked me are perfect because they're all about Lord Krishna. で、彼はあなたたちの聖者たちが聞いた質問はすべて完璧であるというのはシュークリシュナについてだから。 And then according to what he's learned from his teachers, で、自分の、その先生たちから学んだ、自分が学んだことに応じて、 Veta Tom Saumya Tat Sarvam Tat Patastadanugrahat Bruyusnigdasya Shishyasya Guruvo Kuyamapyuta. The sages had said about Sutta Goswami that because you were very submissive to your teachers and you listened very carefully, now you're qualified to speak everything. そのナイムシャレーナの聖者たちはスタゴスワミはすごく従順にその先生たちの話を聞いて、すごい注意深く聞いていたからこそ、この今このクリシュナについて人々に教えることができる。 So this is the preoccupation, the main business of devotees. で、これは献身者の一番大切基礎的な職務責任です。 To hear very submissively in the association of like-minded advanced devotees. 同じ志を持ち、もっとその高められた献身者の交際の中でクリシュナについて聞くこと。 And then samabhishtuta, which means now you do the best you can to repeat what you just heard. で、その聞いたことを自分のできる範囲でそれをまた繰り返す。 Shrinvanti gayanti granantya bhikshnasha. Queen Kunti says that this is what Krishna came to teach. で、クンティギはクリシュナはこれを教えに来た。 He says he came to teach this process of hearing and then chanting. クリシュナはこの聞く、そして唱えるというプロセスを教えに来た。 And so what if you can't do that yourself? で、自分でこれができなかったらどうすればいいのか。 She says then, Grinataha, that if you can't do either one of those, if you appreciate others doing it, で、自分では聞くことも唱えることもできなかったら、それをしている人を評価すればいい。 you'll also make advancement in devotional そう service. そしても献身奉仕で発展することができます。 And in the
10th canto, first chapter, Parikshit Maharaj mentions the potency of speaking and hearing the Bhagavatam. で、10巻の一章でパリクシット・マハラージュはこのシュリマッバーガバタムを聞いて語ることの、効力を話しています。He says three parties, three kinds of people get benefit from で this. それによって3種類の人が得を得る。One, the speaker. まず最初がその語り手。 Second, the listener. 次がそれを聞いた人。 And third, everybody else nearby. で、3つ目はその周りにいた人たち全員。 Speaker gets the most benefit. 話した人が一番恩恵を得ます。 The listener gets second most. で、その実際に聞いた人は次に。 And everybody nearby gets third. で、周りの人たちはBut everyone gets benefit. でも全員が恩恵を得ます。 So, samabhishtuta, we should try to fill ourselves up so then we can then, as fully as possible, express the glories of Krishna. 私たちもできる限り私たちを満たしてできる範囲に十分にクリシュナを称える努力をするべきです。 And what about Kaliya? じゃあカリアはどうでしょう。 He was the object of Krishna's mercy in this pastime. この遊戯で彼はクリシュナの慈悲の受け取り手でした。 Who else gets to have Krishna's lotus feet on their head? 他に自分の頭にそのクリシュナの御足をもう受け取ることができる人は誰がいるでしょうか。 Speak of being pounded. 蹴られた。 Once I was, when I was staying in Govardhan for Kartik, カルティックの時ゴバルダン滞在してたんですけれども、 I made a vow never to be late for Mangalarti. 絶対マンガラアルテ遅れないって誓いを立てて。 So one morning I was having a hard time getting out of my room downstairs, ある朝その下の部屋に行くすごい苦労して、 and I knew the conch was just about to blow, でもうすぐにもこのホラ貝が鳴るんだって分か and っ then it started going, and I was running up the stairs, て、でもう鳴り始めてもその階段駆け上がって、 and there's an archway that you have to go through before you can take a right and get to the temple. でお寺に入れる前にこのくぐらなきゃいけないねが It was dark, で暗くて、 and I'm tall, で私背高いから、 and everything in India and Japan is too small for me. でインドのものも日本のものも私にとって全部ちょっと小さい低い。 And full speed, and bang! I hit my head and went flying back. 猛スピードで走ってたからもう頭を思いっきり打ってしまいました。 But I got back up and ran into the Mangalarti. でもまた起き上がってマンガラアルティに向かいました。 And getting hit so hard on the head, I thought that I deserved that. で頭そうやってすごく強く打たれて、私はそれが必要だったと思いました。 It knocked some sense into me. すごくNow we think of Kaliya. Krishna was personally smashing his heads. だからカリアの場合はクリシュナご自身が直接頭を蹴ってくださっていた。 As everyone wants to say here in the material world, I know that, I know everything. で人々はこの物質世界で私はそれ知ってるって言いながら居続けようとします。 And it's a very difficult position to maintain in this material world. でもこの物質世界でこの地位を保つのはとても難しい。 Because actually, I don't know anything. というのは何も知らない私たち。 Om Jnana Timirandasya, I was born into complete darkness. 私たちは完全なる暗闇の中生まれた。 I'm caught in the banyan tree of the material world. で物質世界の菩提にとらわれている。 But I wear this mask saying like I'm a big hero, I can save everybody. でも自分はすごい英雄で人を守れるっていう名をかぶっている。 Satydev Prabhu and I were talking when we were in Kamakura on a walk. で鎌倉で散歩中にサッチャデーバブと話していたん It で was す a けど、 funny thing that I went to high school in the Bay Area, でベイエリアの高校通ってたんですけれども、 and there was a person who was very kind of popular and famous in my high school. で高校ですごく有名な人がいて、 And he ended up as a partner on an ambulance with Satyadev in San Francisco. で彼はやがてそのサンフランシスコでそのサッチャデーバブの救急車のパートナー。 I didn't know that till much later in my life when Satyadev Prabhu told me that, oh yeah, there's this person, his name's Jeff Walkup, and he came with us to Japan a couple times.
でこれ本当ねもっと先になってから知ったんですけれども、サチデープラブが彼も日本に一緒にサチデープラブと何回か来て、 I said, oh, Jeff Walkup, I know that person. でその人知ってるぞと思って、 And it was a chance combination of them coming together. すごく偶然の組み合わせ。 So before Jeff Walkup left the paramedics, で彼がその救急隊員を離れた前、 there's a newsletter for all the paramedics in the Bay Area. そのベイエリアの救急隊員の絵の中、そういうニュ And ー so ス he レ did. ターみたいなあれ新聞じゃ Prabhu ない told で me す that he had written a really nice article, でサチデープラブはその彼がすごいいい記事を書いた。 and the title was "Removing the Mask of the Hero." でそのタイトルがこのヒーローのお面を外すっていう題名。 And I didn't read the article because I couldn't find it online. オンラインに見つけられなかったから記事読めなかったんですけど、 But I like the で title. もすごいタイトルは気に入りま As した。 is the way I have this mask on, always think I'm a hero. で私たちいつも自分は英雄だっていうこういうお面をかぶっている。 My whole body can be falling apart. I say, no, I'm fine. 体は全てボロボロになっていても自分は大丈夫だって。 Prabhupada said, you go to the hospital and there's a man lying with tubes every direction. で病院行けばいろいろでチューブがつながれていて、 And said, how are you? でそういう人に体調どうですかって聞くと I'm fine. 大丈夫だって。 And Prabhupada said, this is the fine of the material world. はい。 This is how, in the material world, everyone says, I'm fine. でこれはパワーパートはこれがその物質世界の自分は大丈夫だっていう。 And nobody's fine here in the material world. でも実際物質世界で大丈夫な人って一人もいない。 Only those who take shelter of Krishna. 唯一大丈夫なのはそのクリスチャンの保護を受けている人。 So Krishna is so kind that although Kaliya was poisoned, his heart was poisoned, and therefore he poisoned his whole environment. でカリアは自分が、毒を持っていて、自分の心が毒で満ちていて、自分の環境にもその毒を与えていた。 Krishna personally went in and danced on his head. でクリシュナはとても慈悲深いので、直接クリシュナご自身彼の頭の上で踊ってあげました。 And he knocked all the poison out of him. で毒をすべて取り除 He き、 vomited it. カリアはその毒をすべて吐き出した。 And at this point he was unconscious. でこの施設ではもう意識がない状態。 And then Krishna got down from Kaliya でクリシュナは頭から降りて、 and he spoke very sweet words. とても甘い言葉を話しました。 This is mentioned in the Nectar of Devotion. これはネクターディボーションでも話されています。 Krishna has many qualities. クリシュナはたくさんの質を持ってい One る。 of them is he's a pleasing talker. その一つがすごく、いい話し方をする。 So when he came off of Kaliya, he said, I'm so sorry. カリアの頭から降りた時、ごめんねって言って、 But I was just trying to protect my cows. ただ自分の牛たちを守ろうとしてただけなんだよ。 He said the cows are the life and soul of everybody. 牛たちは全員にとって本当命のようなものである。 They were even worshipped by the demigods. 神々も牛たちを崇拝している。 And you were poisoning them. で、あなたたちは牛たちを、に毒を与えている。 So I had to do this. だ and から do something. こうするしかなかったの。 Don't mind. だから気にしないで。 Krishna was so sweet. He speaks like that. クリシュナはとてもスイートでそういう風に話しました。 So this is the result of taking shelter of Krishna. で、これがクリシュナに保護を求める、結果です。 And when devotees take shelter of Krishna, sometimes he dances on our head. で、献身者がクリシュナに保護を求めると、時々クリシュナは私たちの頭の上で踊ります。 We're always hoping he'll dance on our tongue when we say Hare Krishna, Hare Krishna. 本当は下の上、ハレクリシュナを唱えている時に下の上で踊ってくれるのを期待しているんですけれど But も、 other times he dances on our heads. Come on. Smash, smash. 時々カリアしたように私たちの頭の上で踊ります。 That happened to Brahma. でブラーマにそれが起きま Because した。 Brahma was I'm so powerful. Who's this kid in Vrindavan? ブラーマはこのブリンダーマンの少年誰だと自分はすごい力強いと思い込んで、 As mentioned here, he was just a young village boy in Vrindavan. ここでもクリシュナはブリンダーマンの村の少年に過ぎなかったって書いてあ And る。 Brahma noticed he doesn't even know any Vedic culture. でブラーマはこの少年はね、ベーダの文化も知らないってそうやって思い上がっていました。 He saw Krishna, little coward boy, sitting with all his friends. 牛飼いのね、少年であるクリシュナが友達と座っているのを見て、 He was eating with his left hand. で左手で食べていた。 Brahma is known as Vidhi.
ブラマはビリとして知られています。 rules and 規 regulations. 則っていう。 If you follow the Varnashram perfectly for 100 lifetimes, でバルナシュラマを100年、その100回生涯を完璧に従えば、 then you can go to the interview where they check and see if you can be Brahma. ブラマになれるその面接に行くことができます。 So when he saw a little cowherd boy with his friends, he is eating from his left hand, なのでクリシュナが牛飼いの少年たちとその左手で食べてるのを見て、 and all the boys were sharing their own lunches. Like, what'd you get? 少年たちもあなた何持ってるのってみんなその、ね、ランチをシェアしていた。 And they take food out of each other's mouths and like, here, let me try that. でお互いの口からそのねこれ私も試すって言ってその取り合いっこしてる。 That's what friends do when they eat. 食べてる時友人ってそういうことをします。 I have this god brother who does that all the time. いつもそうする兄弟弟子が一人います。 I went to his house and he'll feed me. で彼の家に行くと彼はいろいろ食べさせ And he's てくれる。 sitting there and goes, this is really good. 彼もこれすごい美味しいな。 And off his own plate, he'll go, here, take more. で彼は自分のお皿からこれもっともっとって And 私に言ってま sometimes す。 he looked at my plate and says like, hey, that looks pretty good. で彼は私のプレートを見てそれ美味しそうだなって。 I just reach over and take it. そしてすぐに自分でその This is how 私のお皿から friends 取ります。 interact. これが本当友人同士のやりとり So です。 Brahma saw that with Krishna sitting with his friends having a picnic. でブラーマンはそのピクニック中のその少年たちがのそういう光景を目の当たりにして、 And he thought, I don't know. That's the Supreme Personality of Brahma. 本当にこれが個人革新なのかって。 So we all know the story how Brahma, his pride was crushed by this little cowherd boy. で皆さんも、まあ、このね小さい少年がバラマンのプライドを打ち砕いたその物語ご存知だと思います。 And with tears in his eyes, then he offered prayers to Krishna. でブラマンはその涙を浮かべながらシュクリシュナに祈りを捧げました。 And in the prayers, he gave us the most important direction. でその祈りの中で最も大切な指示を残してくだ He さい。 says, if we follow this one direction, then we're qualified to go back to Godhead. でこの指示に従えば神のもとに戻る資格を得ることができる。 Who here would like to be qualified to go back to Godhead? 神の王国に戻る資格が Oh, 欲し you い got to 人。 raise your hand fast with this. So he said, Tattenu kampam samikshuman punjana epam kritam vipakam ridbhagapur vir bradam namaste jiveta yomukti pade sadayavak. If you can take Krishna's pounding on your head as mercy, ね、クリシュナが頭の上でそうやって蹴るのをも慈悲として受け取ることができれば、 I'm thinking, oh, I want the sweetness on my tongue. いやこの舌の上の甘さを感じたいんだよ。 I want Krishna to dance there and I'll chant 64 rounds. I'll chant 180 rounds a day and I'll sit there. でクリシュナが、ね、舌の上で踊ってくれれば64週108週でも何回でもその唱えられる。 I have so many anartas, たくさんの汚れを持っている。 and Krishna's so kind クリシュナはとても慈悲深い。 that just like with Kaliya, he'll jump in the water where I've got my little poisonous environment, ね、カリアにしたようにクリシュナは私のその毒されたその環境に実際に飛び込んで、 I'm the king of this little place. で私はこの湖の王だと思い込んでいる。 Everybody has their own little kingdom みんな自分の小さい王国を持っている。 that I'm the controller. 自分は支配者だと思っている。 Temple president from many years ago, his name was Karandar. 何年前、カランダルっていう寺院長がいて、 And he was giving his memories of Srila Prabhupada. で彼はシュリラ・プラブパーダの思い出を話していて、 He said that he was the big leader in Los Angeles. で彼はロサンゼルスのすごい大きなリーダーで、 Temple president, GBC, 寺院長でもあったし GBC でもあった、 head of the BBT. BBT のまあ長でもあった 100 lifetimes he had become very powerful. ですごいもうね、もう100の生涯を経てこんな力強くなったと思っ And て he た。 said, I noticed something about myself. でそこで自分に何か気づいた。 When I travel to other temples, 他のお寺に行くと I felt very uncomfortable. すごく居心地が悪い。 And then he said, I realized why. でなんでかはそこで分かった。 I wasn't the center of attention. っていうのは私はそこでその集中の的じゃなかった。 So this is the Kaliya mentality. でこれはカリア的な考え方。 I got my little pond. 自分の湖を持っていて、 The poison of my false ego poisons everybody who comes by. 偽の自我という毒で近くに来た人はみんな毒する。 Even the birds flying over, they die. 上を飛ぶ鳥も死んじゃう。 And this is this false ego. It's like a kind of it's a bad smell that comes out. 私たちの偽の自我っていうのは本当悪臭を持ったもの。 Like if we're here in Mangalarti
and the night before someone went outside and ate a pizza. ね、マンガラアーティ例えばあって、そのね、前の夜ピザ誰が食べてた We're ら、 singing Mangalarti and the person walks in. ね、マンガラアーティ歌いながらその人が入ってくると、 They're in the back of the temple room, ね、お寺の後ろにいるかもしれない。 and everyone turns around and says, "Who ate garlic?" でみんな振り返って、ね、ニンニク食べたの誰だ It comes out of the pores. もう毛穴から出 The てくる。 next day is like, "No, I didn't eat a pizza." "No, you ate a で pizza." そうしたらピザなんか食べてないよって言うけど、ピザ食べたのは明らか。 The false ego is like that. It's like some poisonous vapor that comes out. 偽の自我もそうで、その本当なんか体からなんか本当毒の、まあ、悪臭みたいなもの。 So tatenu comes to sunikshamanu punjane bhaktam vipakam. Krishna comes and he'll smash our head. でそういう場合、クリシュナは来て私たちの頭を打ち砕きます。 And then the poison, I vomit it out. で毒を私たちは吐き出すことができ And I have to vomit a lot. る。でたくさん吐かなきゃいけない。 Kali had so many heads, he vomited every 5 seconds, of all coming out. でカリアは頭たくさん持ってたの、全部頭からもうね、5秒ごとに毒が出てた。 It's not till we take off the mask of the hero and say, like, I give up. ね、英雄の運命を取って私は諦める、それだけではない。 Like Kali, he just accepted. Krishna, I'm completely defeated. His heart changed. でそこでカリアは、私はもう変わったとはもう私はもうあなたにひれ伏しますと言いました。 And like Queen Kunti, she said, please smash me more. でクンティ妃も、もっと私の打ち砕いてください。 Then I feel like Kaliya. Everything's out of me. And now I just only thing left I can surrender. でそうすればカリアのように全ての吐き出すことができる。そして残るのはこの身を委ねることだけです。 Dear Srila Prabhupada, なのでシーラ・プラブパーダ、 Dear Shri Shri Nitai Gaur Sundar, 死にたいごすんで、 Shri Shri Radha Govinda, Shri Shri Jagannath Baladev Subhaja, if you so desire, その望みであるなら、 let us remove the mask of the hero. どうか英雄のお面を取り外せますように。 Let us do the needful here in our community. そしてこのコミュニティで必要なことができます。 If we see something that needs to be done, 何かしなきゃいけないことがあれば、 some gomi lying outside a door, 例えばドアの外にゴミがあったり、 something that needs to be washed or cleaned, またはきれいにしなきゃいけないものがあったら、 please let us do the needful. どうか私たちが自発的にそれを行えるように。 And please let us stop eating the garlic of false ego. そしてこの偽の自我というニンニクを食べるのをやめることができますように。 And just be surrendered and cooperative. で、この身を委ね、その協力的でありますように。 Thank you for considering our request. この願いを聞いてくださってありがとうございます。 And may Krishna, may you continue to pound our heads そしてクリシュナ、私たちの頭を打ち砕き続けてください。 so all the poison comes out. すべての毒が出るように。 Thank you for considering our request again. また私たちのリクエストを聞いてくださりありがとうございます。 Om Tat Sat. Everyone who agrees with this prayer, この祈りに賛成する人は、 in whole or in part, 部分的であっても全てであっても、 please unmute and say Hare Krishna. ミュートしてありがとうございます。 Hare Krishna. Jai, Gaur Bhaktivinoda Ki Jai. Nityakata for the translation. Jai. 翻訳ありがとうございました。ありがとうございました。